sa tuang de, keeper rui na. Tingsilou tho, aram Tadai Zing ni kaubuk khang karamlou pu tho. CR7 khatni Messi mei tuang teammate tei. Lai ro, nang tuang skill tei phungc pat ro. Nang tuang. Aram Tadai Zing kau nimei nunc tei nang khou bun tuang khou o sa bam e. Aram FYC penalty nai. Aram Tadai Zing rui taw kau ta nina bam the. Hei kumna tuang match hei. Tang zauc tuang ngam mak ge. Penalty rui na taw tang ka ni the. Taw gay the. Khat hei chaluna bam e. Keeper check and shoot. Be careful. Aram Tadai Zing. Awai de, naimei kai 2-2. And the shooter, be careful. And the keeper, okay, and the shooter, be careful. Now is a very critical condition. Kau bam bu kan ni kai sam da kan ni. Ai ni, ai thay mei ni. Kau bam ni. Tau hei, kau bam ni bam the keeper ta tuang e tiki, kaniw guay discussion ke tei. Kala tuang bam the, kaniw tu na, bam bam the, tau aram Tadai Zing, ko rui na, tau bam ni the. Aram the, go bam the, one, keeper ni check swlou o. Jumping frog khat sw o. Awaina bam e, mi tuang match kanei hei, zauc towloumei thu sansimei de, zauc towloumei rui na se kuak bam nu e. Tau, aram Tadai Zing number 3, shoot sw dat puni the. SYC, Nang ban rui nai the, ngam khou, ngam khou. This is the last moment of the penalty. Last ball the. Hawai e. Tau hei SYC. Hei ni back to bung the. Number 14. Kau kani the.